أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولا مكان وهو على ما كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. لا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق المكان، ولا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان، وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، mes frères et sœurs, إني أحبكم في الله. Je vous aime grâce à Allah سبحانه وتعالى. تعالوا لندخل في موضوع خطير جدا، موضوع يشيب الولدان شيبا. Mes frères et sœurs, attachez vos ceintures depuis au début jusqu'à la fin. Aujourd'hui, on va rentrer dans un thème très, très, très chaud. Thème et choc, choc, choc. أين كان الله قبل خلق عرشه؟ وكيف خلق عرشه؟ وكيف خلق كرسيه؟ Mes frères et sœurs, comment, où était Allah avant de la création de la trône ou le trône d'Allah? Où était Allah avant la création de la ou le trône? Et comment il a créé le trône? Le thème très, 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 très chaud. Mes frères et sœurs, e Mnyezi Mungu haka ndahupvi raha yedjaumba ye arshi? Mnyezi Mungu ngeye oharimwa ye arshi. Hastawi harimwa ye arshi yahe. E raha yedjaumba ye arshi, e haka nda? Allah haka ndahupvi raha yedjaumba ye arshi? E haumbu ye arshi yahahe namnadje? E haumbu shehiri shahahe shambwao Al-Kursiyu, shabaliya ye aya nyitukufu harimwa ye Kur'ani yambwao Ayatul Kursiyu. Nde aya yahe shezi, nde shehiri shahahe Allah subhanahu wa ta'ala. E haumbudje ye arshi, e haumbudje shehiri shahahe? Watukufu wa Islamu, ngami harimwa thème ikao يشيب الولدان شيبا. Mwana mtiti yazalwa leo, eka haishiya ze ndrongoo, ibidi yaheye mvi. Ibidi yaheye mvi, يشيب الولدان شيبا. Ze nyile ibidi zishanje ziheye mvi. Thème très choc. Tsena thème. Haina mndru napveze ya partage vidéo haraka, plusieurs fois. Watukufu, ngamdjo unisamihi usiku wa leo ntrende nikaribise e mwananyasi Said Mohamed Salah, mfaume wa Madjuwani, wa Simayi, wa Mbaye Tambwe, yarisomeye ze aya zaho muhadhara wa leo, أين كان الله, e haka ndahupvi Mnyezi Mungu raha yedjaumba, قبل خلق العرش, raha yedjaumba ye arshi. Wananya wa Islamu, namniruhusu raha redja karibisa fundi Djibril. Avant redja karibisa fundi Djibril, yarieleza ye thème ya leo, très choc, choc. Ngaridjo karibisa Said Mohamed Salah. mfaume wa Madjuwani, wa Simayi, wa Mbaye Tambwe. Yarisomeye ze aya, ribuwe mahafali yahatru. Raha redja mkaribisa yarisomeya ze aya randise mahafali. Nyontsi piya, nganimwambiyoni ukana nganimwandzoni ha sibabu ya Mnyezi Mungu. Nyontsi piya nganimwandzoni ha Mnyezi Mungu. Je vous aime grâce à Allah. Nganimwandzoni tsena ha sibabu ya Mnyezi Mungu. Ngamredjezo, ngerikaribise Said Mohamed Swaleh, yarisomeye ze aya, ridjo karibisa fundi Djibril. Ili yarinike ye thème yambwawo choc choc. Namnisamihi, nimwambiyeni nkado ya pvili, inni uhibbukum fillah. Je vous aime grâce à Allah. Nganimwandzoni ha sibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayina mndru narépondre ze salamu zadja yapvo yambe wa alaykum salam. Hayina mndru narépondre ze salamu zarewa yapvo. Hayina mndru nare salamu owananya walo pvanu. Hayina mndru atsidiwa ze salamu. Afshu salam, mdoreana salamu. Wa at'imu ta'am, mdolisa wandru mba hindru. Wa sallu bil layli wan nasu niyam, mdodjuha mbapvi masihu mweswali wakati wandru walala. Tadkhulul jannata bi salam, ngamdjo undjiya mbepvoni ha amani na salama, eya zamba Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume hamba ukana afshu salam, namdora ze salamu, mwereana ze salamu. Wa at'imu ta'am, namdosaidiya wandru mba hindru wehila. Wa sallu bil layli wan nasu niyam, namdodjuha mbapvi masihu mweswali wakati wandru wadji walala. Tadkhulul jannata bi salam, ngamdjo undjiya mbepvoni ha salama na amani na furaha na raha. Namreze salamu, mrépondre ze salamu. Ikasa tsiroho harimwa ze salamu, raha ridja karibisa emwananyasi yadja risomeye ze aya za Qur'an, ridjo undjiya harimwa e thème no muhadhara wa leo. Ngamdjo unisamihi tsena, tsimwambiyani uka nganimwandzoni ha Mungu, hayina mndru narépéter le kalima ilo yambiyo walo pvanu ukana inni uhibbukum fillah. Au wambe shifarantsa, je vous aime grâce à Allah, mndru kalemewa ni le kalima ilo. Bo fuhene usiku, mndru kalemewa nilo. Au nganimwandzoni ha Mungu, nisiwapvendza sababu de Allah. Urudi tsena, urépondre wandru ukana nganimwandzoni pvanyu, Mnyezi Mungu namwandzeni, eyatsongeza mrandzao ha sibabu ndaye. Mndru kadiwaza iyo, ahabbakumullah alladhi ahbabtumuna fihi. Mwenyezi Mungu awapvendze pvanyu. Mwenyezi Mungu adjaaliya mripvendzao ha sibabu nde waye. Mrutsorudi utayiyo ka, nanyi pvanyu mwahamba uka ngamrandzao. Nyinyi mwalaguwa msiripvendza ha sibabu nde Allah, risiomba Mungu ampvendzeni. Kwa sababu yende yatsongeza mripvendzao, Mnyezi Mungu namwandzeni, eyatsongeza mrandzao ha sibabu ndaye. Watukufu, baada nasa natimizi le kalima ilo ngamdjo unipva 2 minutes basi ndjo karibisa emwananyasi yarisomeye ze aya za Qur'ani, ili ridjo karibisa fundi yandise ye thème ilo ndziro ndziro. Namnipve 2 minutes vite fait. Eya mwando, djana rika YouTube, rika milliers za wanadamu pvanu waka YouTube. Waka Facebook kedja kahenda waka problème na WhatsApp. Waka Imo na YouTube wadungu, djana rika milliers za wanadamu, releza ye thème yaheze ndrongo mfukare, ikao ngandzo mndru yazitawe, riwahireleza ye nusu, karidja zitimizi, ngaridjo hendele thème iyo wakati undru adji maudu, insha Allahu, sha rikandza rimwambiyeni ukana ze ndrongo rambilwa rizitawe, mndru yazitawe, zo mfukare, releza ze nusu djana, ze nusu zibaki, ngaridjo uzeleza tsena, insha Allahu Taala, esheleye owatsuka YouTube, wadjuo ka djana randisa e thème iyo YouTube, rika wendji milliers za wanadamu, zihwi za wanadamu, hauka tsimwambiyani ukana hayina mndru wa erdarasa na abonné ye chaîne ya YouTube. Za barindini, mndru kadoka pvahanu wadzima, hauka ino duniya rendesiwao. Pvanu utsifikiri uka pvanu Facebook ngetsodjo ka pvanu hata kayina ulawa. Kapvatsi sha hadja shitso ulawa. YouTube, kapvatsi sha hadja shitso ulawa. Mndru ka hwindji, tsimwambiyani ukana mwabonné YouTube tsena. Eka wadja usiku Facebook itawa, sabu yi YouTube ngaridjo ufanya, ngodjo dunga. Eka ngodjo parisa notification uka usa wabonné, ngotsobuwa pvala wabonné, ngodjo parisa notification harimwa telefoni yaho. Djana ngapvo wandru ikao kwadjadjuwa uka pvwaka darasa YouTube. Za barindini, hauka kamdja abonné. Eka mndru habonné, udjo ka uparisa notification ka e darasa yandisa YouTube, Facebook kapvatsi. Hayizo tsimwambiyani, retimize darasa pvanu. Iyo nde ze ndrongoo mbili nandzo nimweshelezeni nge mdjo harumwa etema, retimize darasa pvanu. Haina mndru ulo Facebook, na mkeradhi, mndru yabuwe YouTube, yapiye pvala. Yo kuna kaulipva mapesa. Kuna kaulipva mapesa. Kudjambilwa ulipve 1 euro, wala 2 euros. Ndo tswapiye pvala pvwa heru, djuwandzi wa abonné. Basi, abonné, nde mna rudjola, abonné. Basi usabu abonné mkana baraka. Izo, iyo nde mna nukta mwana kandza nimwambiyeni uka, mndru nafanya muhimu, pvanu ze réseaux zinu ngazidjo ulawa. Wandru wamba uka pvanu Facebook eno paro ulawa, utsifikiri izo ndrabo. Ye ngono ye yafanya Facebook yadjoka ulawa, kutsudjuwa Facebook. Ye yafanya Facebook, ngudjoka hufa. Owazendesao ngwadjoka hufa. Haina shahadja, sho ulawa. Mratsi paro fikiri uka pvanu ze réseaux zinu, apvanu kazina kaulawa, WhatsApp ngedjo ulawa. Imo ngedjo ulawa. No wazifanya ngwadjo ulawa. Facebook ngedjo ulawa. No wazifanya ngwadjo ulawa. Bahi mndru tsodo yeka mba réserve. Uka, fundi amba na abonné Imo. Fundi amba na abonné WhatsApp. Sabu ngono djana wa WhatsApp kwadjashinda, sha Imo wadungu. Na pvala we hudharau uka mi ngamina WhatsApp ntsina besoin ya Imo. Hayi. Kwa abonné ye Imo ya fundi watriya. Na djana hudjoka huparisa watsukana Facebook, eka ukana Imo, hudjoka hudunge darasa Imo, utsidharau. Mkado ambo ka, mkado zingara mbondzi ndzima. Mndru zingara hwindji, eka hurate hunu, uzingare hunu. Hunu kedjakiri, uzingare hunu. Wo wasuya tsika humnika ni rahani djandjo harumwa darasa ukana, haina shahadja sho ulawa. Mndru kado zingara pvahanu pvwadzima. Ukapvo ye Facebook, yedjo ulawa. Zingara na hasa tsena. WhatsApp, yedjo ulawa. Zingara hasa tsena. Imo, ngendawo. Inu ketsu enda. Tso zingara. Zizingara. Pvo fu YouTube. Abonné YouTube, pvo fundi yabuwa chaîne ya YouTube. Hauka iyo beshwa ze telefoni kazitsuhenda ye televizo yaho ngodo djwa wangali. Dje, YouTube, eka ze telefoni zibloqué, WhatsApp ibloqué, même ye telefoni imenyeha, sha ngodjo djo ubule televizo dahoni mkana baraka. Ye televizo ya mndru, mndru djo habuwa YouTube, habuwe chaîne. Kanga wene free box wo dahoni, ngotsodjo kantso bandani ubuwe télé, owadzadze hatru wendji, okwado ubuliya telefoni harimwa darasa. Wadzadze hatru wendji walo Marseille, Paris, Lyon, Bordeaux na izo, okwado dunga Facebook. Wawo kantso harimwa ze televizio zawo. Yewa, mtsifikiri ukaya pvanu isirilo Facebook rabula ze telefoni, pvanu wendji wako dunge darasa yahangu tsi ndo walo Facebook. Na tsi nda walo na ze telefoni wa commenter wewe YouTube. Owendji wadungo ze darasa zahangu, wawo hangala televizio. Wo kantsi harimwa télé pvo bandani. Na muzisa pvo ngamdjo hambiwa. Wo kantsi pvo bandani, mndru abule télé yahe, hauka ngapvo technologie, iho tsi Komori, sha ngamdjo ka Farantsa, ye televizio ya mndru yotsoka na YouTube, yotsoka na ze ndrongo pia, izo ngamzidjuwa. Uka ze televizio za Farantsa pia, zotsoka na YouTube. Ndo mndru tso ubule, ubule harimwa televizio yawo, kentsi udjo angalie télé normal. Izo, yapvo lazima rishukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikao ndo yarinika ze mwaye izo pia, eka hunu hubalwa, sha ngaridjo hishila hunu, eka hunu djau, basi iyo lazima, tsiko mwambiyani uka haina mndru nafanye, pvanu beshwa nde televizio yahaho ubulia, pvo handziwa pvapvanu pvala ndziho kana abonné, tsopveza wapviye pvala abonné bo mkana baraka. Izo, ngaridjo ndjiyo harimwa e darasa sha ramba leo ye temu ngiyo ndziro, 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 tsi ndo ka pvanu kwadjo kaulila, no, no, ndo tsuka ye temu ngiyo na habari swafi. Izo, ngaridjo karibise mwananyasi yasome aya za Kur'ani, uka unu muhadhara makhsusu wa leo, sha tsamba mi na ndrongo mbili. Première chose, leza djana, tsiko mweshelezani, nyi wandru ikao kamdja kushinda mwadunga YouTube, mwelewe ze habari izo, mri abonné tsena YouTube, eshele usiku ndrwadji. Ndrongo ya pvili, nandzo niyambe, ngeri karibise mwananyasi yasome ze aya za Kur'ani. Deuxième chose, vite fait. Ngamina ndrongo mbili nandzo nzilaani. Vite fait. Ndzo mbeze nzilaani. Ndrongo mbili, harimwa deuxième chose, ngena ndrongo mbili, vite fait ni rizilaani. Djana YouTube rilaani, e bwana wola ikao hafu, rimtriya Facebook, e bwana wola yahafa, yadwambwa Lars, sijui Felix na Philips ndopvi, ikao hadode ya mtrume, rimlaani djana, Unyi mwaka Facebook kamdjaka pvanu, ngamwandzo nredjeze une minute, riditse na rimlaani, rimbushiriye jahannama, Mwenyezi Mungu amtrie harimwa jahannama. Tsena mndru atsishangaziwa hadwambilwa uka, Usilamu rambilwa rudombela ndru dua ndjema, Usilamu inu amani. Eka mndru hafu kafiri adui waho Usilamu, ze mbingu zo udjibiwa, zo utseha zidjibiwa, ze arudhi idjibiwa. Eka mndru mwema wa dini hafu, ze arudhi zo ulila, ze mbingu zo ulila. Inde namna rasoma harumwa Qur'an neze hadith. Kapvatsi ya sentiment. Kapvatsi mndru wandzo mwanadamu raha na Mnyezi Mungu yareumba. Kapvatsi udo utra sentiment. Uwo mwanadamu, ngarafanyo izo Mungu yahamba, nizo mtrume yahamba. Mnyezi Mungu hamba harumwa Qur'an, فما بكت عليهم السماء والأرض. Ye maadui wa Mungu, wakati wakaula wa duniani wafu, ze mbingu zo kazido sikitiha, ze mbingu zo kazido wasikiniya, ze mbingu zo kazido lila, sha zo udjibiwa. Yo nde Qur'an, ze mbingu zo udjibiwa, ze terre zo udjibiwa, ze mbingu zo utseha, ze arudhi zo utseha, eka djindru bi adui wa Usilamu hafu. Yazamba Mnyezi Mungu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambiya harimwa hadithi ya ukana, eka mbiri harimwa makaburi ya wandru makafiri, kuna udjo mwombele dua, Mungu amrehemu. Yarifanye, mtrume hamba, بشرهم بالنار. Na mwabushiriyo mndro wa jahannama, mwambe, مصيركم إلى النار. E maredjeyi yahanyu nde jahannama. Yazamba mtrume. Iyo hadithi ya mtrume, swahihan. Naam. Ngamredjezo ndro. Nrépété shele watsuka YouTube djana le kalima ilo. Ngarilaaniwe bwana woyi rimbushiriye jahannama, insha Allah. Izo karitsu dépasser limite, uwo mtrume nde hamba. Si karina udunga sentiment. Ngapvo wandru wamba, sha bo fundi wo mwanadamu, rilawe, ridunge za Mungu na mtrume, we ukena ubinadamu wahaho, ba kutsuandza mwanadamu raha na Mnyezi Mungu yamuumba. Mndru atsi tsine sentiment, na pvo ngapvo aya Qur'ani, ngapvo hadithi za mtrume. Karina udunga ma sentiment ya wandru. Sha bo fundi. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا. Haeleza, mtrume harudi hamba, eka riwono makaburi yahawo, tsi ndo ka karitsombela dua ba, riwambiye, mtrume nde hamba, hamba rambe, مصيركم إلى النار. Ezilipvwa zahanyu ne maredjeyi ndo mndro wa jahannam. Hayizo watukufu, ngamdjo unisamihi, haukana ndjaka handza niletse, sha tsamba mi na ndrongo mbili vite fait. Rizilaani, yahe bwana woyi, ikao hamumono, yatsumona. Tsitale foto yapvo, e bwana woyi hafariki, ye ndrini yahahe, le gari lindja mndro, haka hanikiwa ma garde corps, wado mbiriliya, hapvo yadeya mtrume, hauka hado désigner mtrume mbwa, hayizo ngamdjo unisamihi rimlaani nkado ya pvili, haukana ngamisho, hauka déjà ngarindjiyao omwezi mtrume yazalwa, tsidjibiwe roho hangu, djindru hama ndalinu pvo la hafa, me roho hangu idjibiwa, مصيرك إلى النار يا مارك، يا من سبيت رسولنا, yezilipvwa zaho, insha Allah, yeka Mungu apvendze nde jahannama خالدين فيها, Mnyezi Mungu yahudjaaliyo kaburini uliyo yahubuliye mlango wahe jahannama undjiye ho kaburini ho, yahonese utungu wa kaburini na utungu wa akhira, hauka mna haramu woyi Marki, ikao hafu hatrilwa mndro hunu duniani, hadharau mtrume, hanikwa mapolisi waili, wado mbiriliya, we mgarde, hauka haka udo deya mtrume swallallahu alaihi wasallam, mdjo nisamihi, haka udo désigner mtrume mbwa, imagine, haka u désigner chien, yefananisa mtrume wahatru na mbwa, imagine mndru hama nduwo, ye mndru hama nduwo eka hafu ze mbingu zidjibiwa, ye arudhi idjibiwa, tsena ze roho zahe na mndru ya amini hadjibiwa, haka urenge mtrume wahatru yemfananisa na mbwa, ye désigner, wetsi mndru yaka uyenga usilamu bahi, sha we mndru yaka udjulwa, yaka upublier magazeti, yerongowa harimwa majournali neze télévision, harimwa dunia yesafihi mtrume wahatru, mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallama, hayizo hanikwa magardien waili mapolisi wado mbiriliya, Mnyezi Mungu tsina zimshindao hadjaaliya le gari ilo, lende liremana na gari lindjiya mndro. Litswenda liremana na gari lindjiya mndro, hapviye ziungo piya kadjabaki hata, hasahabisiwa raili hunu duniani, re mapolisi waka udo mbiriliya, wandja mndro, rawo waili, waka udo mbiriliya, wandjo mndro, pvahandja mndro, wandja mndro juzi. Wakati unu ngwao ho kaburini, harimwa ye adhabu ya Mungu ho handza he Rabbal Alamina, insha Allahu, ngwadjeleke habuliwa le kondo hondo la ho mndro, hauka hasubuti harenge mtrume wahatru amfanyisa inyama, harenge mtrume wahatru amfanyisa mbwa, ye mbwa ndaye Marki ikao haka ufanya madharau yao sha mtrume wahatru ye mtukufu, mtrume wahatru yetsi mbwa, mtrume wahatru yetsi nyama, she nyama ndoyi djindru kafiri linu, mna haramu wa Marki woyi, woyi nde mna haramu, yaka henda harimwa jahannama ho handza he Rabbal Alamina, yaka udharau mtrume wahatru harimwa dunia, na uviriliwa, yaani kwa magarde corps, wado mbiriliya, ili yado endeleya na udeye mtrume wahatru. Hayizo, iyo nde mbendru ya mwando nakandza nilaani, ngamdjo nisamihi, shele wandru mwaka YouTube djana, eka mwishe ndrongo iyo. iyo tsi yamba djana tsi laani, ba ngapvo wandru watsuka apvo walo Facebook, ngamdjo unisamihi bo watukufu, ili ridjo ulaani embendro ya pvili, ngaridjo ulaani deuxième chose, ili ridjo undjia, sha heni yatsumona harumwa Facebook le photo, au yatsumona, na mwangalie le djindru linu, linu nde le purunku linu, woyi nde le djindru purunku, ngamummonao, linu nde le djindru purunku, landjo mndro, ndaye ne le gari, no wandru wakahumbirilia, woyi nde le djindru bidi duniani, laka udode ye mtrume wahatru, Mnyezi Mungu hambesheya wo mndro, hambisi ne le gari, no wandru wahe. Linu nde le djindru purunku linu, yinu nde mbwa ndziro duniani, yinu mbwa tsena purunku, Mnyezi Mungu hahulaani bo bo djindru, Mnyezi Mungu ngudjo utowa harimwa djahannama ho handza hahe, ngariwombao Mungu, hauka Mungu nde udjuwe djo kaundja mndroni, djo kaundja mbepvoni. Basi sisi ngaritamani undjo harimwa djahannama, Mnyezi Mungu na utowa harimwa le kondohondo lahe djahannama, mtrume hamba hama ndanyi ridjo mbushiriya no mndro ya zamba mtrume, مصيركم إلى النار, ngarihwambiyao ukana maswiruka, Mungu nadjaaliye ke usa hutrilwa harimwa djahannama ho kaburini uliyo, hauka kudja stehi ye mtrume wahatru, kudja djuwa ye valeur yahe mtrume wahatru, wosi umwandza raha na dhahabu, wosi umwandza raha na mali, wosi umwandza raha ne ze roho zahatru, wosi umwandza raha no wandruwashe wahatru, wosi umwandza raha no wadzadze wahatru, wosi umwandza raha no wababa wahatru, wosi umwandza raha na haina mbendro rilo nayo, wo risi uka tayari rife hasibabu ndaye, wosi uka tayari riulwaye hasibabu ndaye, si uka tayari rideziwa ili rimdefande. فديناك يا حبيبي يا رسول الله، فديناك بآبائنا وأمهاتنا يا رسول الله. Mnyezi Mungu ya Rabbal Alamina, ngasi tayari ze roho zahatru zende fidiya hasibabu nde mtukufu wahatru, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hayizo, ngamdjo unisamihi, risa ripviri ye nukta iyo. Mratsu amba kafundi raha kudja ndjio harimwa thème, pvanu tsatsi ndja harimwa darasa toujours, sha raha ndja ndjio harimwa le suala, e Mnyezi Mungu hakanda hupvi, raha.